Саха сиригэр эдэрдэргэ көҥүл тустууга Европаттан көмүс мэтээл кэлбэтэҕэ 18 сыл буолла. 1998 сыллаахха Егор Охлопков кэннэ маннык үрдүк ситиһиигэ Амма Болугуруттан төрүттээх Георгий Окороков тигистэ. Румынияҕа Бухарест куоракка биэһэн киилэҕэ Георгий ыарахан сеткаҕа түөспүтэ. Тута бастакы эргииргэ Азербайджан күүстээх тустуугар тахсан тыҥааһыннаах киирсигэ 5-6 ахсаанынан кыайда. Иккис эргииргэ Турагы 2-1, ол кэннэ Грузия бөҕөһүн биир мүнүүтэ иһигэр лаппаахытыгар түһэрдэ. Финалга олохтоох тустууга 31 сөкүүндэ иһигэр туше ууран эрэллээхтик чемпионатын сүктэ. Бүгүн Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри үөрэтэр училищеҕа Георгий чэстээтилэр. Федерация аатыттан 105 тыһыынчалаах сертификат туттардылар. Маҥнайгы тренергэр Дмитрий Платоновка уонна тус тренергэр Артур Константиновка эмиэ хаччынан бириэмийэ спорт министерствотыттан махтал суруктары туттардылар. Сынньана түһэн баран Георгий отуйун сүрбэһис күнүгэр Кисловодскайга дьарыкка барыаҕа. Азерга шөдүн настройкаламмытым. Туора иһэн биир саһан настройкаламмытым гынан баран наһаа азер курдук буотаа буолуо дии санаабытым. Азер бастаан Гегереев киэнин курдук. Онтон атахтаабытым кэннэ утары бээтигэр нура курдук оҥорбутум. Иккис хонноон таһайтаран икки балга түспүтүм. Онтон атахтаан бараммын трикоттан туппутум. Онно биир бал биэрбиттэр. Онно Бүтэһик бүгүнтэҕэ атаакалаабыта аны чахчы мама атахтаамам тиэрэ хаайаасыт. Онно два-два биэрбиттэр. Аны общий счет 6-5 буолбут. Онно кыайан тахсыбыт.